Ah, le ronflement. Ce bruit qui peut provoquer des envies de meurtre même aux plus angéliques d'entre nous. Parfois, un simple sifflement du partenaire peut arrêter le terrible processus. Mais pas toujours. Souvent, le ronflement est plus fort quand on dort sur le dos. Mais passer sa nuit à retourner son partenaire, ce n'est pas de tout repos. Au fait, c'est quoi le ronflement? Quand on dort, nos muscles se relâchent. Ce relâchement va entraîner un rétrécissement des voies respiratoires. Résultat, chez certaines personnes, l'air passe plus difficilement et fait vibrer les tissus. Un certain nombre de facteurs peuvent influencer le ronflement. Par exemple, il est 2 fois plus fréquent chez l'homme que chez la femme. Par ailleurs, habituellement, les ronfleurs sont plus âgés que jeunes et plutôt enveloppés que minces. La consommation d'alcool ou de stupéfiants peut aussi jouer un rôle, tout comme le tabac. Enfin, les maladies comme les rhumes et les allergies peuvent également générer ou amplifier le phénomène. Cela dit, le problème peut surgir chez n'importe qui, n'importe quand. Nous avons même trouvé le cas d'une jeune femme qui est un véritable paradoxe vivant. Apparemment en pleine forme, elle ne peut pas s'endormir quelque part sans se mettre à ronfler comme une tronçonneuse. En réalité, parmi tous les facteurs de risque, je n'en ai qu'un seul, je fume. Et on dirait que ça suffit pour dissiper tout mon côté glamour. Donc voilà, je me dis qu'il faudrait vraiment que j'arrête. Beaucoup plus classique, le cas de Brigitte et Thierry. Lui, une cinquantaine d'années, banquier, ronfle depuis des années. Toutes les nuits, sa cacophonie empêche sa femme de dormir. Mais Thierry est un homme courtois. Quand Brigitte n'en peut plus, c'est lui qui s'en va dormir dans le salon. Et vous ne pouvez même pas imaginer ce que c'est de vivre avec quelqu'un qui ronfle chaque nuit. Moi, parfois, vraiment, j'en peux plus. Hein. La nuit, j'ai envie de prendre un coussin et de le mettre sur la tête. C'est vraiment... Hein, c'est vrai quand même, Doudou. Je te secoue. Oui, malheureusement, oui. C'est invivable. Oui, et ce sentiment de culpabilité croissant que j'ai chaque matin suite à cette situation que je ne peux pas maîtriser et qui nuit à son sommeil et au mien par la même occasion, on se rend compte qu'il n'y a que les médecins qui pourront effectivement apporter une aide à cela. Avant d'aller voir les médecins, le couple a presque tout essayé. Y compris les solutions qui se présentent comme des remèdes miracles. Parmi les plus prisés, il y a le spray aux huiles essentielles qui facilite le passage de l'air, mais aussi le strip nasal qui dilate les narines. Ou encore la bague anti-ronflement qui fonctionne sur le principe de l'acupuncture. Alors, docteur, est-ce que tout ça marche vraiment? Il n'y a pas de traitement miracle. Chaque patient doit bénéficier d'un traitement sur mesure. Prenons l'exemple d'un patient qui ronfle uniquement sur le dos. Le fait de mettre une balle de tennis dans son pyjama au niveau du dos l'empêchera de dormir sur le dos et l'empêchera de ronfler. Mais on ne peut pas généraliser ça à tous les patients. C'est la raison pour laquelle, pour chaque patient, il faut avoir un bilan complet qui mette en évidence tous les facteurs favorisants pour pouvoir apporter un diagnostic précis. Aujourd'hui, Thierry a décidé de prendre son ronflement en main. Il a rendez-vous avec le médecin à la clinique du ronflement du CHU de Bruckmann. Je vous en prie. Eh bien voilà, je viens vous voir parce qu'effectivement, depuis un certain temps, voire quelques années, je ronfle. Non seulement ça perturbe les nuits de mon épouse, les miennes et également mes journées, parce que je me sens assez fatigué. Ensemble, ils vont tenter de décrypter et d'analyser les causes de ces ronflements. Est-ce que vous ronflez quand vous êtes couché sur le dos ou bien dans toutes les positions? Dans toutes les positions. Est-ce qu'on a déjà remarqué si vous ronflez plutôt la bouche ouverte ou la bouche fermée? Je pense que c'est bouche fermée. Madame, si vous deviez donner un score pour la sévérité du ronflement allant de 0 à 10, vous donneriez combien? 9,5. Le premier examen, c'est une fibroscopie. Le médecin examine la gorge de Thierry, y compris ses cordes vocales et tout son système respiratoire. C'est terminé.
En calculant l'air inspiré et expiré par le nez, on va également rechercher une éventuelle cause aggravante comme le nez bouché. Bien expirer ici, voilà. L'enregistrement de l'examen va aussi être transmis à un stomatologue. Parce que dans certains cas de mâchoire déséquilibrée, des gouttières buccales peuvent améliorer les choses. L'appareil se présente comme ceci, c'est une gouttière supérieure et inférieure qui s'emboîte au niveau des dents. Donc le patient met l'appareil en bouche comme ceci et en fait la mâchoire inférieure est avancée, ce qui permet de dégager les voies respiratoires et d'empêcher le ronflement. Thierry n'est pas au bout de ses examens. Pour un diagnostic complet, il va dormir 2 nuits à la clinique et y passer un test du sommeil. Aujourd'hui, c'est le seul examen capable de révéler avec certitude le stade de gravité du ronflement. Bon, c'est une expérience que je dois absolument passer, vu que mes ronflements sont quand même assez intensifs au dire de mon épouse. Donc, je suis parti effectivement pour cette panoplie de tests, comme l'expliquait le médecin, et prêt à passer cette nuit donc, dans l'hôpital. Je vous souhaite une excellente nuit au laboratoire du sommeil. Et donc, on va voir demain quel est le degré de votre trouble respiratoire. Parfait, on se retrouve demain. Ça va. Bonne nuit. Quand les résultats de tous les examens sont connus, la clinique organise une réunion au sommet, avec tous les médecins impliqués pour proposer la solution la plus adaptée aux patients. Sur le plan ORL, c'est donc un patient qui présente un ronflement important. Sur le point bucco-dentaire, il n'y a aucune remarque particulière à émettre. Donc en conclusion, je propose que ce patient bénéficie d'une radiofréquence. La radiofréquence, c'est l'intervention chirurgicale la plus pratiquée. Elle consiste à agir sur le palais avec une aiguille électrique. Donc on va introduire l'aiguille de radiofréquence en fait dans le voile du palais. Et on administre voilà, le courant de radiofréquence. Ce courant va causer une inflammation qui se transformera en cicatrice. Cette cicatrice va rigidifier le voile du palais, ce qui diminuera les vibrations. Par ailleurs, le médecin peut aussi raccourcir la luette, qui est la partie la plus vibrante de la bouche. Un mois plus tard, on retrouve Brigitte et Thierry. On dirait que son ronflement va beaucoup mieux. Quelle belle aventure. Cette opération a changé ma vie. Ça nous a permis de passer des nuits complètes, aussi bien moi-même que Bibi. Et puis maintenant, ça nous permet aussi de pouvoir passer des nuits côte à côte, comme auparavant. Même si aucune technique n'est garantie à 100%, quand un diagnostic complet est réalisé, il existe des solutions plus ou moins efficaces. Alors, ne vous laissez plus envahir par le bruit et utilisez Teddy Bear à bon escient.